Tsawra ai ngu wa hpunau ni, dai ni na jat jum u ga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu tsun ai gaw, hpaji arau aya madan hte myit shakrit shanam ai wa mung, hpa lanhkawm nga nga ai. Madu Yesu a ga hpe ahkyak n la ai hkawm hkam ni, hpaji chye masha law malaw gaw, Yesu a tara hpe n mada ai hta sha n ga, Yesu hkaw tsun ai, sumsing mungdan lam, tara rapra ai lam, tsawra matsan du lama chye ai, laikyan ni hpe n kam mada, n kam hkan sa ai majaw, sanai shara hkaw sha nga nga ma ai. Rai timung, Madu Yesu a mungga hpe ra sharawng ai, hpaji n chye, matsan jam jau ai masha ni gaw, Madu Yesu a mungga tara lam ni hpe mada ai majaw, Yesu madu ya ai, mauhpa naming kumla ni shi tsun ai mungga ni hpe na lai lu ai hte, mu mada lu ma ai. Karai Kasang nga hpung shingkang hpe mu lu ma ai. Dai majaw, ndai masha ni gaw, a lu ai ni rai nga ai. Shing rai, ndai online hku na, wenyi n-gu lu na matu, aten jaw nna, madat la ai ni yawng mung, n chye ai lam ni hpe chye la lu ai majaw, a lu ai ni rai nga sai. Matut nna, madu na la sai hpe, tatu jai lang nga pra sa ga law. Yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga.